or bibi. Grandparent, kakek nenek. Grandfather, grandmother. Cousin, spouse, pasangan atau suami istri guys. Husband, wife. Child, son. Daughter, nephew. Niece, grandchild, grandson. Granddaughter, great grandfather, great grandmother, itu nenek moyang, kakek moyang sama nenek moyang teman-teman. Father-in-law, itu ibu bapak mertua. Mother-in-law, ibu mertua. Brother-in-law, saudara ipar laki-laki. And sister-in-law, saudara ipar perempuan. Son-in-law, menantu laki-laki. And daughter-in-law, menantu perempuan. And then here, kita punya ex-husband. Berarti kalau ada ex teman-teman, dia adalah mantan. Ex-boyfriend berarti mantan pacar gitu ya. Ex-girlfriend berarti mantan pacar juga. Jadi kalau ex-husband mantan suami yang udah